Tommi, mættu með bjór á laugardagsvelli, er þetta eitthvað sem þú beðið lengi eftir? Já, þetta í rauninni söguleg stund, sko. Og ég kannski eins og fleiri, ég heyrði það fyrir tveimur dögum. Það var búið að selja kannski rétt rúmlega 1000 miða. Byrjaði að spyrjast út, það var svona smá lóki. Byrjaði að spyrjast út að það væri verið að selja bjóri, það bjórbás. Herðu, það bara tóknlega vel mætt, ég hefði komið 4000 manns hérna inn og ég var reyndað undir 3000 sem mættu út af því það sem kaldan og bjórbrauðið líka, við skulum ekki gleyma því. Akkurat, þeir eru með svona 4-pack, hvað þetta sniðu pæling? Já, þetta sko, það verið það, þessi herrentasken sem þarna í Bundeslíkunni, það eru 6 bjórar. Flott að við séum að taka þetta í tveimur skrefum, við byrjum í fjóra hérna eggjabakkanum, byrjum í fjórum, kannski eftir ár, getum við farið í sex, en minnst það flott byrjun allavega. Akkurat, þú ert líka með hérna, hvað ég á að kalla þetta, saltkringluna? Nei, nei, þetta er bjórbrauð og þetta er sett á 200 krónur og var þáttir neitt upp á okkur, það var mikið neitt, sko. í hálfleik, þannig annars er þessum bara hent í rauninni, en þetta keftum við. Og ég líka ánægður, sko, einhverju hugsa börnin, er það ekki? Jó. En þá ágætt, það eru svona heldri menn, kannski eins og við, og fleiri heldri menn, en það eitthvað bjórbull, hérna, ég tefað uppi. Akkurat. Það ekki pláss fyrir bjórbull, bara pláss fyrir stemningu, engin, þú veist, við bara erum, nei, það þessi. En það ekkert pláss fyrir leiðindi, já. Bara gleði gulli. Akkurat. Það nú leit í hálfleik erum að fara að snúa sig við. Ég sé þetta unga og efnilega íslenska landslið. Já, við jöfnum þetta. 3-1. Ég snúist algjörlega við 3-1 sigur í lokleiks. Glæggeggja, takk fyrir þetta. Takk.